อ้าว เอาละ เอาละ กราบ Yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. So tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇikañcaṃ sadevamanusaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ pūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. So svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. So supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, yo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayabhaṇāmahāthayo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Susuddho karuṇāmahaṇṇavo yoccantasuddhabbarañāṇalocano pāpūpakilesaghātako vandāmi ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno maggapākamatabbhedabhinnako lokuttaro yo tathādhipano vandāmi ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhetahayātikhettasaññito yo santo sugatānubodhako lolāpahīno ariyo saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ vatthuttayaṃ vandāyatābhisaṅkhataṃ puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā mā hontu ve bhavasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammā dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhi sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena khandhā dukkhā seyyathīdaṃ rūpūpādānakhandho vedanūpādāna saññūpādānakhandho saṅkhārūpādānakhandho viññāṇūpādāna yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā evaṃ vake vineti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī lā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ vedanā aniccā saññā aniccā saṅkhārā aniccā viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā vedanā anattā saññā saṅkhārā anattā viññāṇaṃ anattā sabbe saṅkhārā aniccā sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ nāmaha jātiyā jarāmaraṇena sokehi devehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā parittā appeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā Yedadī ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā samā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ rāma bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakandhassa antakiriyāya saṃvattantīti. Handa mayaṃ taṃ khaṇikapaccavekkhaṇapaṭhamānamāse. Yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso taṃ paṭisevāmi davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā nuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yonisanaṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa makasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ ketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandapphuccakaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro mahākāruṇiko nātho pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse vimāne abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe ne. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho taṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyam mettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me sabbaññubhūtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me mā mā apādako hiṃsi hiṃsi dipādako mā mā catuppado hiṃsi mā mā hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā vaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā vo rattiṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ guṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ. Ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ ti aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavī dhātu āpo dhātu tejo vāyo dhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ittā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino tvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayattena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayattena sukhaṃ nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā asāragatena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino sampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Indajātā devajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisa mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharaṇajātā sabbalokā jātā sabbalokādhipatiñāṇajātā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhaṃ hotu hotu svāhāya. วันจิตเสร็จแล้ว สมาธิ ที่พอสมควรแก่เวลา สุขคนเทวา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare, taṃ dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, jātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā pi pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhiṃ bhavāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Ārogyaparamā lābhā, paramā dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūjanīyaṃ mahācetiyaṃ sattānaṃ buddhasāsane, manoharasammodanaṃ lokamūle tivisudhaṃ, etampi satthu samāhito namāmihaṃ. Iminā sukhito homi nibbhayoti. สาธุ มา ตอนเดียวกัน ขอมีความสุขความเจริญอยู่ร่มเย็นสุขกันทุกตนทุกองค์ทุกคนด้วยเทอญ สาธุ อย่าง 10 ปี 10 ปีก็เป็นเนี่ย ตัวกลางใจมัน กลางระเบียบ กลางหน้าที่ที่มันอยู่กลางใจ ต้องฮ้องเรียก ถ้ามันจะสึกให้มันสึกเลย เป็นวรพลนะ เดี๋ยวเรียกถาม ไม่ได้ อ่ะ ไป อ่ะ ไปเรียกเขา วิ่ง Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. จะคุณใหม่วันพุธอะ ไปขึ้นก่อน เจ้า เอาพัดเลยก่อน พุธขึ้นไป เอาพัดอะ ฮะ ต้องกะ พัดต้อง อ๋อ อ่ะ ไปกรวดน้ำด้วยกัน ไป โมทนาสาธุ อึ๊บ โอ้ย เอาไปที่เก่านั่นน่ะ แต่ก่อนเคยไป เคยไอ้ไม้ ดูไม้ ไปเซาะซื้อของ ครับ เอง มันถนัด วางเป็น วางเป็น หมู่บ้านเกาหลี เคยไปละ หมู่บ้านเกาหลีกับไอ้ยอดโดม กับป้อมเนาะ ป้อมปราการญี่ปุ่น ต่อสู้ญี่ปุ่น เก้าอี้มันเนี่ย นั่นแหละ โยมที่ไหนมาไหว โอ้โห ควัน หืม หมอกควัน มีเหรอ ก็ที่เราไปนั่น อ๋อ นึกอ้อมหยุดอะ มีนาเมษา นี่ก็ไม่ฝนละ เมษา อากาศเย็น หมอกควันก็เริ่มมีละ โมทนาสาธุครับ เดี๋ยวกรวดน้ำด้วยกัน เคยมีที่กรวดน้ำ ไฟปิดหน่อย สวัสดีจ้า กรวดน้ำนะ ใครมีที่กรวดน้ำ Iminā puññakammena ด้วยเดชเดชะบุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ ทั้งอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ทุกภพทุกชาติอย่างยิ่ง ขอจงได้มาประมวลรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัยอุดหนุนค้ำชูนำส่งให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญและเข้าถึงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสูงๆ ยิ่งไป แม้ท่านทั้งหลายต้องการอุทิศไปถึงใครก็ตาม ขอบุญของข้าพเจ้าจงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนตามความประสงค์ด้วยเถิด ขออุทิศส่วนบุญหาผู้บังเกิดเกล้าผู้มีส่วนสำคัญคุณของข้าพเจ้า ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และญาติของท่านทั้งหลาย เอ่ยชื่อเองนะ ชายคนสุดท้อง โยมบิดา โยมมารดา โยมพ่อ โยมแม่ของข้าพเจ้า ขอรับของส่วนสุขภพภูมิที่ดีสูงยิ่งไป เป็นน้องชาย ส่งสวรรค์ชั้นฟ้า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปถึงยังญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ เอ่ยนามเอง คุณปันสัญญา จันทราสัญญา สวรรค์ พรสันติสิทธิ์ มีปันสัญญา เรามีความสุขความเจริญ ปราศจากความทุกข์ ร่ำรวย ร่ำรวย โชคดี โชคดี ญาติของท่านทั้งหลายมีชีวิตอยู่ ขอมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวย ร่ำรวย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาทุกท่านทุกตนทุกองค์ และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาผู้มีคุณทั้งหลาย รับส่งสนได้ ครูบาอาจารย์ ตลอดถึงพระประชา พระภูมิมาร พระประยุทธ์ พระวิรุณ พระกวิทย์ เจ้าตุลุง เจ้าเช่นศิรส สิแก้วยังสอน บุญสุวรรณลี โลกแห่งชีวิตเราผลชนะ สิแก้วยังสอน บุญสุวรรณลี โลกแห่งชีวิตเราผลชนะ พระสุรเชษฐาพันธ์ อาจารย์นายบุญศรีบุญสู อาจารย์ลุงเมืองบุญยรส นันทวรรณ สมศรีจันทร์ รับส่งสนครูบาอาจารย์ก็ ให้ดีพุทธร ครูบาอาจารย์ มจร เชียงใหม่ และครูบาอาจารย์เทศน์อินเดีย ที่สอนสั่งปริญญาโท ปริญญาเอก รับส่งสนที่ล่วงลับไปแล้วสู่สวรรค์ สวรรค์ที่มีชีวิตอยู่ มีแต่ความสุขความเจริญ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาทุกท่านทุกองค์ สอนเทวดา จตุมหาราชิกา พระพรหมทั้งหลาย อรูปพรหม เทวดารักษาพุทธรูป เทวโลก เทวดาทั้งหลาย พระสงฆ์สวด บุญหนุนให้แผ่หากุมารภัย หลวงปู่ทวด หลวงปู่หมุน หลวงปู่ทุย หลวงปู่หลวงปู่ชาวบ้านเถิด เทพเทวดา เทวดา สมบัติตนและผู้ที่สร้างโลกนี้ ในเทศสนหา ขอเทศสนทุกท่านทุกคน เจ้ากรรมเวรข้าพเจ้าทุกชาติในอดีตปัจจุบัน ขอบุญสนหาไปหาทุกท่านทุกคนขึ้นไป ขอ เป็นพระกุศลสมเด็จพระสังฆราชมหาเถรสมาคมทุกรูป พระสังฆาธิการทุกระดับชั้น ขอมีพระชนมายุยิ่งนาน ให้สืบส่งสามเณรทั่วราชอาณาจักร ตลอดถึงผู้มีการคน สมเด็จพระสังฆราชเข้าถึงธรรม พระสังฆาธิการทุกระดับชั้น สมเด็จพระเถรสมาคมทุกรูป พระสังฆาธิการทุกระดับชั้น ให้สืบส่งสามเณรทั่วราชอาณาจักรนอกราชอาณาจักร เข้าถึงธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสูงๆ ยิ่งขึ้นไป และนายกรัฐมนตรี บุญไปถึงนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ผู้บริหารประเทศ ผู้ทำประโยชน์ประเทศชาติ กระทรวงทบวง กรมกองทหาร ตำรวจ ตชด แพทย์ หมอ พยาบาล ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ข้าราชการทุกหมู่เหล่า ข้าราชบริพารทั้งหลาย คณะองคมนตรี คณะองคมนตรี คณะ สส คณะ สส คณะ สว สสว ผู้ทำประโยชน์ทั้งหลาย ราชการทั้งหลายมีความสุขความเจริญ และสรรพสัตว์ทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญ รวมไปถึงมนุษย์ทั้งหลายทั่วโลกมีความสุขความเจริญ อย่าได้ข่มเหงกันในร้าย อย่าได้ขอบใจสงคราม ท้ายที่สุดขอข้าพเจ้าและเพื่อนๆ ทุกคนในห้องนี้ จงมีแต่ความสุข จงมีแต่ความเจริญ ร่ำรวย ร่ำรวย โชคดี โชคดี เข้าถึงธรรมสูงยิ่งขึ้นไป Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุทุกท่านทุกคนนะ Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. โอ้ อากาศเย็นแต่มีควัน มีฝุ่นควันเริ่มแล้ว ท้องฟ้าขมุกขมัว มีแต่ฝุ่น ฮัลโหล 안녕하세요 มาจากไหน มาแต่เช้าจัง นะ มาจากที่ไหน You from where? China. 你好嗎 你好 สาธุ Too early. Too early. TikTok. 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 Yes. Yeah. TikTok. Thailand. Hello, hello. Hello. สวัสดีค่ะ สาธุ นะ Yes, hello. Jian, she China. 中国人。 中国。 哇，你好，你好，你好。 中国。 โอเค สวัสดีทุกท่านทุกคน หายไปหลายวัน ไม่ได้มา ทัตตี พระอาจารย์ฮอต ขึ้นมาคุยกัน ใหญ่น้อย เอกเจดีย์ ไพวัน อันดุสิต คุณดุสิต วาสนา หนึ่งล่า ไอ้ประกรณ์ วาสนาไม่ขึ้นนะ ลงมานไม่ขึ้น น้อย อาจารย์จิรพร คุณจักตา ขอกราบนมัสการหลวงพ่อครับ ครับ สาธุ สาธุ ขอบคุณพระครู จ้ะ สาธุ ครับหลวงพ่อครับ เอ๊ะ ทำไมเด้งขึ้นมาเลย ยังไม่ได้กดเลย ยังกดจอใหญ่นำขึ้นมาเองอะ สาธุ สาธุ เอามาชาร์จเสร็จแล้ว อาจารย์มังกรทองอยู่ไหนตอนนี้ อาจารย์ฮอต อยู่ที่เทือกเขาภูพาน โน่นนะ ปฏิบัติธรรมครับหลวงพ่อครับ สัญญาณไม่ดีแล้ว ยายเพน ขอยุติการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้นะ สาธุ ครับ